Пӱӱл пістің газета чарлаан марығ, хайзы пісті кӧріп парған, хайзы иртірерге, я. Мин пӱӱн ол марығны хайди чонны газета хайығ тартарға. Пазын кирегі, я. Газета хайығ тартса, ол тиксі Хакас Республиканың чуртазына хайығ салғаны полып парча. Мынаңар піс ол марығны андағ сахтап чарлаабыс, марығны, иң сергек хығырығҷы адалча. Ол марығның салтары ай ирт парза пис сурығ. Ол пис сурығға адалған кӱн, таныхталған кӱн кем прайзынаң пурун ол пис сурығға нандырыбыза, ағаа сыйых. Пастағы пу марығның, а сыйых идерге редакцияның ахчазы андағ кӧп чоғыл. Піс спонсорлар тілепчебіс. Я, вот полған айға хайдағ-да спонсор ол чиңісчіні сыйыхтапча. Пу пастағы марығның чиңісчізін алғыстапча, сыйыхтапча спонсор, Ағбандағы, пу Щетинкин орамындағы «Планета спорта», улуғ андағ магазин, магазин спортивных и туристических товаров, Алексей Анатольевич Сунчугашев, ол магазиннің ээзі, пістің чиңісчі тимнеп салған сыйых, мындағ сертификат 3000 салковай. А пістің чиңісчі пол парған, чоохтирға постарыңны, Чебодаева. Чебодаева Эльза Алексеевна. Улуғ Ноғаттағы школаның хакас тілі паза литература ӱгретчізі. Тілің хайдағ чахсы. Так, Эльза Алексеевна, сірерге вот пу сертификат «Планета спорта». Анда аймах пасха спорт товарлары пар. Туризмге палатка кирек полза, палатка аларзар, или ниме, мында вот андағ сертификат. Ол адрес мында Щетинкина, да. Вот, ол килезер, постарыңа, палаларға, кемге дее кирек товар сағынчам табазар анда. Хоза піс сірерге редакцияның 90-ҷы чылы толғанда мында книга сығарғабыс. Мында хакас тілі ӱгретчізіне ол сағынчам кирек полар. Хайдағ-да конкурстарда аралазарға, палаларны тимнирге, рефераттар пар тимнирге, я. Мында пістің хабарҷыларның, редакторларның, хакас чирінің чуртазынаңар мында хысхаҷах хабарлар пар. Вот мында книга пістерге хоза сыйлап. Алғыс. Сірерге алғыс, ол марығ араласхан. Прайзынаң пурун ортаң нандырыбысхан. А пілчезер бе, даже вот ол кӱн 9 часха городта чуртапчатхан кізілер килгеннер, нандырыбызарға сурығға че. А сірер тігдең телефоннаң пурун марғланғаннар. Вот андағ кирек пол парған. Мағына халғабыс. Я. Анаң андар пазыңар, хығырыңар газетаны, хонҷыхтарды, туғаннарды, аалның чуртағҷыларын чӧптеңер, ам пістің газетабыс «Хакас чирі» ады айланды, я. Таныхтирға кирек, кізілер, кӧп кізілер сығдыратчалар. Пар кізілер, хайзылары алғыс сӧске харамнанчалар, я. Хаҷан алғыстирға сағынчалар, мин кізілер чатча, олар читіріп пирчелер аны кізее. Аннаңар вот ӱр нимес, вот кичее сығдыратхан Карамаш Арсентий, отчествозы хайди полды, ам че 72 часха чит парғам, улуғ алғызын читірче, нинҷе-нинҷе хати алғыстаан, редакцияның ӧмезіне прай алғызын читірче, Хакас чирін айландыр килген ӱчӱн, че мин уғаа ӧрінчем, морсчам, сірер че улуғ тоғыс ит салдыңар. Аннаңар пар пістің кізілер, хайзылары сағыссырапчалар, чир-суубыстың чуртазынаңар, хайди піс мынаң андар чуртирбыс, хайди піс адамнар, піс поларбыс. Аннаңар